La ciudad sin compromisos. Por Omar Cuellar. En 1989 vivía en Burlington, Vermont, una ciudad que, aunque pintoresca, no lograba aliviar el peso que cargaba sobre mis hombros. Trabajaba en un laboratorio de la universidad, sumergido en la investigación sobre el significado y la importancia de los sueños nocturnos, un tema que me fascinaba desde joven. Cada día, pasaba horas analizando patrones cerebrales y anotando teorías que intentaban desentrañar los misterios del dormir. Pero, a pesar de mi pasión por el trabajo, mi vida estaba lejos de ser satisfactoria. El estrés me consumía, como una sombra que se alargaba con cada día que pasaba. Mi matrimonio estaba desmoronándose. Mi esposa y yo apenas intercambiábamos palabras que no fueran frías o cargadas de reproches. Lo que alguna vez fue amor se había transformado en una rutina agotadora, llena de silencios incómodos y malentendidos. Cada noche, al volver a casa, sentía que entraba en un campo de batalla donde nadie ganaba. Intentaba mantener la calma, pero las discusiones eran inevitables, y cada una dejaba una herida más profunda en nuestra relación. Me preguntaba cómo habíamos llegado a ese punto, pero no encontraba respuestas. Mi hija de 17 años era otra fuente de preocupación. La adolescente rebelde que vivía bajo mi techo parecía una extraña. Sus ojos, que alguna vez me miraban con admiración, ahora solo reflejaban desprecio o indiferencia. Cada intento de acercarme a ella terminaba en puertas cerradas y respuestas cortantes. Quería entenderla, ayudarla, pero no sabía cómo. Me sentía como un intruso en su mundo, incapaz de cruzar el abismo que nos separaba. Su silencio era más doloroso que cualquier grito. Además, mi padre, que ya rondaba los 80 años, estaba delicado de salud. Su fragilidad me obligaba a dividir mi tiempo entre el trabajo, las tensiones en casa y las visitas al hospital o a su pequeño apartamento. Cuidarlo era un deber que asumía con amor, pero también con cansancio. Cada vez que lo veía, más débil y confundido, sentía una punzada en el pecho. Me dolía verlo así, y al mismo tiempo, me agotaba la responsabilidad de ser su único apoyo. La vida parecía apilar problemas sin darme un respiro. En el laboratorio, las cosas no eran mejores. Mis colegas, si podía llamarlos así, eran distantes, en muchos casos, abiertamente groseros. Las conversaciones eran superficiales, llenas de sarcasmos y críticas veladas. Nadie parecía interesado en mis ideas sobre los sueños, y mis esfuerzos por colaborar eran recibidos con indiferencia o burla. Me sentía aislado, como si estuviera atrapado en un lugar donde no pertenecía. El laboratorio, que debería haber sido mi refugio, se había convertido en otro campo de batalla. Estaba harto de las personas, de sus palabras hirientes, de sus expectativas, de sus demandas. Cada interacción me agotaba más, como si me drenaran la energía poco a poco. Soñaba con escapar, con encontrar un lugar donde pudiera estar solo, sin el peso de las relaciones humanas. Pero, en realidad, no había escapatoria. La vida seguía su curso, implacable, y yo me sentía atrapado en una rueda que no dejaba de girar. Una noche, después de un día particularmente agotador, me quedé trabajando hasta tarde en el laboratorio. La universidad estaba silenciosa, y el zumbido de los equipos era el único sonido que me acompañaba. Estaba revisando unas notas cuando, sin darme cuenta, el cansancio me venció. Apoyé la cabeza sobre el escritorio, y en un instante, caí en un sueño profundo, más vívido de lo que jamás había experimentado. Desperté, o al menos eso creí, en una ciudad que no se parecía a nada que hubiera visto antes. La arquitectura era deslumbrante, una mezcla de elegancia y delirio. Torres de cristal se alzaban hacia un cielo turquesa, con formas que desafiaban la lógica. Curvas imposibles, arcos que parecían flotar, y edificios que cambiaban de color con la luz. Cada detalle era exquisito, como si un artista divino hubiera diseñado cada rincón con infinita dedicación. Caminé por calles empedradas que brillaban como si estuvieran hechas de perlas. Los puentes, delicados como encajes, cruzaban ríos de agua cristalina que reflejaban el esplendor de la ciudad. No había ruido, solo un silencio sereno que me envolvía como un abrazo. Por primera vez en mucho tiempo, sentí una paz que no podía explicar. Mi corazón, que siempre estaba acelerado por el estrés, latía con calma. Lo más maravilloso era que la ciudad estaba completamente abandonada. No había una sola persona a mi alrededor. Ni voces, ni pasos, ni miradas. Solo yo, la ciudad y el silencio.
La ausencia de personas no me angustiaba. Al contrario, me liberaba. No había nadie que me juzgara, nadie que me exigiera nada, nadie que me decepcionara. Me dediqué a explorar, sin prisa y sin rumbo fijo. Cada calle me llevaba a un nuevo descubrimiento. Jardines flotantes llenos de flores que emitían un suave resplandor, plazas con fuentes que danzaban al ritmo de una música invisible, y bibliotecas infinitas cuyos libros parecían contener todos los secretos del universo. Cada lugar era más hermoso que el anterior, y yo me sentía como un niño maravillado, incapaz de saciar mi curiosidad. A medida que recorría la ciudad, noté que no sentía hambre ni cansancio. Mi cuerpo era ligero, como si estuviera libre de las limitaciones físicas. El tiempo parecía no existir, o al menos, no importaba. Podía pasar lo que fueran horas, días o años, y todo seguía igual de perfecto. La ciudad nunca cambiaba, siempre radiante, siempre invitándome a seguir adelante. Pensé en mi vida anterior, pero los recuerdos eran vagos, como si pertenecieran a otra persona. Mi esposa, mi hija, mi padre, el laboratorio. Todo se desvanecía en la distancia, incapaz de alcanzarme. No los extrañaba. Por primera vez, no estaba pensando en nadie más. Solo existía la ciudad, un regalo que no había conocido antes. Cada día encontraba algo nuevo, un teatro donde las sombras representaban historias sin actores, un mirador desde el que veía un horizonte infinito de colores, o un lago cuyas aguas reflejaban no mi rostro, sino imágenes de mundos que nunca había imaginado. La ciudad parecía estar viva, creada para mí, respondiendo a mis deseos sin que yo los pronunciara. La felicidad que sentía era pura, sin sombras. No había miedo, ni ansiedad, ni arrepentimiento. La ciudad me había dado todo lo que siempre había deseado: libertad, belleza y paz. No había lugar para el dolor de las personas, ni para las complicaciones de la vida. Aquí, todo era perfecto, y yo estaba en casa. Nunca me detuve a pensar en lo que había dejado atrás. La idea de despertar, de volver a mi vida anterior, no cruzaba mi mente. ¿Por qué volvería? La ciudad era todo lo que necesitaba. Cada rincón era una aventura, cada momento una maravilla. Me sentía completo, como si por fin hubiera encontrado mi lugar en el universo. Debí haber muerto mientras dormía, pues nunca más volví a despertar. En esta ciudad fantástica encontré la paz que el mundo nunca me dio. Fin.